Hey, Upayikota imali. Hayi munekele amakota semuna uncle lakho. Ay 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 ay. Uy, iyafika. Angiphela uve njengoba uqeda ukuphuma la. Sesiselela abantwana phela. Ngono zomtshitha, ngono zomtshitha. And bese sesiyomqoma. Besiqoma. Yo ntwazi. Uzwa ngiyakufaka ngibheke. Yimuna obvious uyangitshela ukuthi ubani. Oh nangu babakho. Gulu. Hayi wena. Lulu. Emunikela ngena sekazilahla. Athi kwami lana. Wena. Ah ndoda. Yo. Ngitshela ukuthi njengoba bengiphuma la la Yo. kahle kahle bekawusithola sisonke. Sisonke la. Yabo Wena usisiwe bakhe. Yo. Nano wangas. Emna ukuthi emangena eh ngithi ngizibambisa ibhakede ndoda eh ngiyabona le izongisusa lena. Ewe hayi ndoda. Sengiphuma. Yo. Ahlekanga ngoba nina ngiyacaba noma into isingasi niyalaha. Hayi ndoda, hayi ndoda sihlale sithi. Nyanazi. Diamond kuwe. Nje manje bamba mangithi ngithi hayi ngiyayidabuka ndoda. Hayi le wayitshele. Yo hayi. Phumani. Ngenani la kwami. Phumani la kwami. Ene bengithi izothi kini thatha le nkukhu ibeke pha hayi ngiyasho ngithi hayi hayi. Amari kuyikwatile ndoda yo. Hayi Nami mina ngizibambela ikota yiba. Eh eh. Eh angimeli ngeli order. Maka ndoda ngisasho. Oh wena mawuda mfethu bana amanye amajini. Hey bafethu nawe ngiphethe imali esho. Hayi bana amanye amajini. Ah, employment ngiyi-one. Unamabheka amaqeda ayifuni kuyibambe, ayifuna bayibambe. Ngiyayibona. Yabo. Eh Sebakubambela so stand sakho. Asiphume indaba. Istand sakho bakubambela ikota ke. Ashikeni vangu. Ah, Thatha ikota. Bona ibheka umfethu. Eh manje. Kodwa nihlanganisa. Tobi ikota unkayi. Ikota. Oh ngibhekeni. Hawu hayi. Ah mana sithini sobuya. Emune kovi ikota. Bafethu asibone.